Ze honókiye zikir gorí gorí nizor zubanoré turutaza rakí faribóu, moronor baade háñci jonnotot zaibóu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí onorar bái Muhammad Faizul Islam, aziya 3 lombóror faáror bútottún, 3 lombóror faár loiyóre agiyí goi, 3 lombóror bídiyo loiyóre. Allar hukum, Allaye aibólla toufik diyé, onora dua borhote, onora dua goijjó de, incállah, onorar hañsé ze bídiyo niki onoralla bóli faida óibo, e bídiyo loiyóre agiyí goi. Tóile onora aziyar 3 lombóror faáror yó, 1 lombóror faárottú mote saiyóre 3 lombóror faáror yó onora saiba, incállah. Toi añí fottí bídiyor mazé hoóir, ze bídiyor mazé niki añí onorattún mafó sair, onorattún ar mane ki añí nozaní de kissú añí cíkibólla sair, añí onorare honó cíkabólla aiccí de no, añí cíkibólla aiccí de. Tóile endilla añára zodi ki hoówa hoi no tákile añárattún ki ói zaibói goi, fora zaibói goi de tolla bóli añí cíkibólla aiccí, onora yó añáre nozaní de añáre yó onora dahái diba. Incállah, yíanor mazé añí onoralla beca beci dua añár torfóttu. Te ar ze bái ende, bóin ende, ze niki ebbere no zano, añáttun aró mane ki añár dhoilla zano, otóba añáttun aró hom zano. Te zetará ebbe no zano, cíkibólla sór, itaralla bóli e bídiyo ibá mane ki bála óibo bóli buzí añí e bídiyo gín gorír. Te onora añár e bídiyo faiyóre onora mane ki main no goríba, mane ki no háñciba endilla ar yá. Te añára ehón cíkibólla aiccí de, onottú honó córma no goré duniyar mazé. Te iín hoóde Allar Rosulor ham, ze nobiye gorí giyé de ham, iín hon añára honó eri di no faijjum, añárattú córma óibo no córma óibo, añárattú hámaká fora foribó, iín fottí ekzonor hók, fottí ekzonor uore iín cíkibólla foroz. Tolla iín mozin solibólla. Te añí no zaní de iín añí uzu goríbolla sair, onora añáre no zaní de iín onora comment box or mazé onora zanai di aiccó, incállah. Te cúru gorí tóile aziya 3 lombóror faáror bídiyo. 3 lombóror bútottún, 3 lombóror faáror bídiyor mazé óibo de 1 lombór kolima saiyé, 2 lombór nomás saiyé, ebala 3 lombóror mazé elóm zikir. Elóm zikir óiye de, elóm zikir, 3 lombóror faát. Elóm zikir, elómor moksud óiye de Allar hon októr hon hukum. Elómor moksud óiye de Allah taalar hon októr hon hukum. Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikare zaniyóre manongán elómor moksud. Elómor fozilot óiye de, ze honókiye, elómor fozilot óiye de, ze honókiye ek ayat Kuran Córif cíkibó otóba cíkaibó, 100 rakat nofol nomás foijjé de héttun aró afzol. Aró ze honókiye ek bab mosail elóm cíkibó otóba cíkaibó, házaro rakat nofol nomás foijjé de héttun aró behétor. Elóm hásol ónor torika. Héen elóm hásol óite elóm fozail, elóm mosail. Fozail elómore talimi hálkat boi asmodor sáte fúnon, mosail elómore hókkani ulama keram ókkolottún doriyaf gorí cíkilon. Elómor sáte zikir ebala. Zikiror moksud óiye de, hár októt Allar dhor dhíyanor sáte zikir goróya bonon. Ebar zikiror fozilot óiye de, zikiror fozilot óiye de, ze honókiye zikir gorí gorí nizor zubanore turutaza rakí faribó, moronor baade háñci jonnotot zaibó. Zikir hásol ónor torika. Héen zikir hásol óite foittó din Kuran Córifor telawator ehtemam gorón, házinna binna tin tosbí pabondi gorón, duaye mojnure zaga ba zaga foron, córiyot mozin solodde fissábe diyé de waziba tákile adai gorón. Te aziya goiyé de 3 lombóror bútottún, 3 lombóror bídiyor bútottún, 3 lombóror faáror bútottún aziyar bídiyo ettúr. Te onorattún añí bidai loiyum. Next bídiyolla onora intezar goríba. Te next bídiyo loi onora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.